Okay, wir müssen noch fleißig auf die Tastatur hauen. Und es wird mit der Zeit schneller, also müssen wir aa mehr eihauen. Also auf die Tastatur. Noch geht's ja. Erhöht sich die Strecke allorts, oder? Also die Stufe? Oder müssen wir wia? Wie schalt ma den uffi? Jetzt hat. Zwoite Stufen. Vielleicht noch net höher. Jetzt rennt er schon. Also Fett haben wir verloren. So, dann tun wir vielleicht einmal mit den Hanteln trainieren. Dann fangen wir mit 10 Kilo an. Und da müssen wir abwechslungsreich zwei Tasten drucken. Und es haut auch ganz gut hin. Machen wir mal bis 20. Muskeln plus, das ist dort. So, gelangt erst einmal. Wir wollen's ja nicht übertreiben. So, gehen wir noch zu dem da. Yo, you wanna learn some new moves? Man, you're an embarrassment. Get yourself some muscles first. Was? Watch your opponent. Know his moves. So, passt noch jemand was weg? Was nicht? Keep breathing. Don't make me mad. Use your right. Gut. Haben wir das auch erledigt? Dann geht's auf zu neuen Taten. Und zwar können wir zu Big Smoke und zu dem anderen. Vielleicht sollt ma schnell was essen gehen, bevor die Energie schwindet. Haben die ein Problem? Geh noch her, du Pfeife. Du auch noch? Oh. Was geht denn da ab? Da werden Bullen abgeknallt und da mischen wir uns aber nicht ein. So, Clucking Bell. Yummy doodle do. How may I serve you? So, was nehmen wir denn heit? Vielleicht den kleinen Gacker-Imbiss. You might be lucky enough to find a feather. Heut nicht so viel. Sonst werden wir bloß wieder dicker. Ach so, da ist wieder Ruhe eingekehrt. Haben wir weniger Auto gehabt? Watch out! I'm trying to drive. You've been slipping again. Dei Schnauzen, geh rubber. Stupid gato! Stop touching me, asshole. So, jetzt haben wir aber keine Musik mehr. Haben wir denn irgendwo a Auto? Da können wir uns a Häuschen kaufen. Für 10.000 allerdings. Halt, da haben wir doch was. Das überspringen wir schnell. Ah, und der erstbeste Polizist hat uns gesehen. Watch it. I'm having a bad day. So, jetzt. So, dann wollen wir mal wieder zu unserer Hütten schauen. So, denn es wartet a Auftrag auf uns. I could drive as well as CJ, man, I'm telling you. Yeah. Hey, homie, what's up? Hey, what you saying about me, fool? What's up, man? I'm saying that the East Coast made you drive like an idiot, fool. Man, you always crashing cars and shit. And for some reason now you back. All it is is CJ drive here, CJ drive there. Bullshit. Man, why don't you just take it easy? No disrespect, man, but you can't drive for shit. Thanks, man. Nah, nah, nah. Say what you really mean. You such a good gunman, homie. You gotta ride shotgun. Show CJ what's cracking. Hey, you know something? You right. Yeah, CJ, you can drive, homie. He's tripping. Steig in den Wagen. Gut, steigen wir mal ein. Zu unseren Homies. Where we going, homie? Rolling Heights, Ballas country. Do us a little drive-by, huh? You know something, matter of fact, you our chauffeur for this little gig. Come on. G, thanks, G. Just don't drive like no fool. Okay, wir haben wieder etwas Action vor. Halt, da hab ich was gesehen. Da ist wieder so ein Graffiti. Yeah, Ballas turf. You dogs ready? Yeah, for sure. I'm ready. Carl, just concentrate on the driving, and we'll take care of the shooting. Listen to the man, fool, and try not to park us up a tree or something. Yeah, if the car stops, we dead meat. Aha, da sind die Herren. Speed it up a little, we sitting. Die werden wir jetzt mal ein bissel aufmischen. Das war der erste. We iced them, CJ. Let's hunt down some more. Stab out of here, CJ. What is you doing? CJ, man, what I tell y'all? Ja, cool bleiben. Told you he was a buster. Wir brauchen Munition. That was way too easy. Let's go blast on some more Balla fools. Move it, CJ. Was, noch ein paar? Da ums Eck haben wir's. Die fahren einfach über den Haufen. Speed up a little, we sitting. Da flüchtet einer. What you waiting for, CJ? Find us some more Ballas so we can cap 'em. Da unter der Brück sitzen sie. Werden wir mal durchbrettern. Smash on it, Carl, smash! Oh. Rollers on our case, CJ. Zwei Fahndungssterne. Au, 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 jetzt sind sie hinter uns her. You wanna get bucked, bitch? Ja, leck. CJ, I'm gonna give you a lesson. Jetzt hat er die gekriegt. Hau ab. So, schnell in die Lackiererei. Da ist der Nächste. I ain't gonna say I told you so. What are you waiting? Au, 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 au. Verschwind. Yeah, Grove is back, man. Grove is back. Yeah, for sure. They was slipping, man. Man, I'm shocked you ain't get us killed, CJ. Let me check myself. Am I dead? Hey, Carl, ignore that motherfucker. You did good today. Find out what year it is. Okay, der Auftrag war ja einigermaßen nur leicht. You're down with the Grove and the Ballas know it. So watch yourself from now on, CJ. Yeah, yeah, for sure. You know that. I'll see y'all later. Here, take this. Go get yourself some beers. So, was haben wir verdient? 500 Dollar. Ganz gut. Und jetzt können wir zu Ryder umgehen. Was macht denn der da?